her. And then she told them that I will not be on the same set with her. And guess what? Yeah, I lost the job. It's fine. And yes, I lost the job. All thanks to you, Chizzy. Another gbas don come out for social media between two Nollywood actresses. My people, welcome back to my channel again. I Go Talk Am TV on YouTube. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and wherever you are watching my video from. Yes, so my ogbonge people dem, I don come back again. This time around, na gbas video between two Nollywood actresses na I bring come for una domoto. This gbas video concern this matter, e concern two Nollywood actresses wey dem dey call am Chizzy Alichi and Crystal Okoye. My people, Crystal Okoye come out, she come out, come drag Chizzy Alichi like I better pass my neighbor generator. Sake of say she talk say Chizzy Alichi say she comot food from her mouth. My people, no be small thing o. She come out, she come drag am, she don drag her cloth, e don become tear tear for her body o. My people, make I drop this video for here. Make una hear how she talk say Chizzy Alichi take be ungrateful human being. Sake of say everything wey she don do for Chizzy Alichi, Chizzy Alichi come pay am back with say she come remove food from her mouth. Hello everyone, my name is Crystal Okoye, aka Ukuvenza. So what is happening right about now is that I just made my hair for this village film that I want to shoot. And next, our almighty goddess, Chizzy Alichi, came in and saw me. Next thing, she contacted the person that called her for the job that I will not be on the same set with her. I mean, Chizzy, why are you beefing me? You're beefing me simply because I did not post your birthday pictures on your birthday. This is so funny to me because this is the same ungrateful human that I left Asaba for her marriage, her traditional marriage in Ebonyi State. I left Asaba for Ebonyi State just for this ungrateful human. And now you're beefing me because I celebrated you, I celebrated your marriage, I celebrated you on your birthday. Her birthday is just 2 days or 3 days before mine. Now, on my birthday, she did not celebrate me. I'm this kind of a person that I don't know how to asleep anybody. I don't know how to asleep anyone. Now, last year she did her birthday. I did not post her birthday pictures. I did not. And next thing she did was to unfollow me because I did not post her pictures. And she started beefing me. We met on a set earlier this year. If she had her way, she would have told the producer that I will not be on the same set with her. But she didn't do that. Or probably she did that, but it didn't work out. And now this job that I'm in right now with her, and then she told them that I will not be on the same set with her. And guess what? Yeah, I lost the job. It's fine. And yes, I lost the job. All thanks to you, Chizzy. What I have to say to you is that if your seniors did what you just did today to me, I mean, Chizzy, you wouldn't have been where you are. But you did this because you're playing God. But don't worry. Your soup done today no mean say another person own no go done tomorrow. Nobody reign forever. I just want to thank you for making me to lose the job that I'm supposed to be in. All thanks to you, Chizzy. Thank you so much for everything. But you see me, you can do whatever, but you cannot stop my shine because you're not my creator. I just want to thank you for what you did and the ones you will still do in the front. All thanks to you, Chizzy Alichi. You are not my God. You are not, and you will never be. Okay o, my people, una don read, una don hear the video, una don see am with una own eye. My people, now we dey jejely dey wait for Chizzy Alichi own side of the story. Una know say all this kind gbas gbos, hey, hey, e no good when e be say the other side go silent. E good when e be say the other side go come still talk as e no reach for the story, because of say many people don already dey judge Chizzy Alichi, dem don dey throw bomb, dem don dey throw am stone for the comment section. Dey talk say this particular thing wey Chizzy Alichi do this upcoming actress, Say e no just good at all at all, say she dey feel like God. Some people even talk say Chizzy Alice, she say she dey petty. Hey, dem never even know whether the matter, whether na truth o, my people. Dem don already dey conclude. No be say I dey talk say na lie o. Me, I just dey talk the way the matter be. My people, how una reason this girl talk? How una reason her own side of the story? The way she take drag Chizzy Alice so, my people, how una reason am? If really say Chizzy Alice do this thing, my people, this thing e good? Make una drop una opinion for the comment section. Till I come una way again next time, make una remain blessed, make una bye bye for now.